La vida que construí es todo lo que siempre soñé. Una familia hermosa, una carrera que me llena el alma y una rutina que me da seguridad. Pero a veces, cuando el silencio se adueña de mis noches, te apareces como un recuerdo. Te conocí cuando era muy joven y nunca nadie me trató como vos. Tan atento, tan caballero. La forma en que me mirabas, como si yo fuera lo único importante en tu mundo. Había días en los que me sentía pequeña al lado tuyo, pero no por vos, sino porque sentía que no estaba a la altura de ese amor tan puro, tan grande. Recuerdo una noche en la plaza. Era invierno y hacía frío. Vos te quitaste el abrigo para cubrirme los hombros, aún muriéndote de frío. Me sostuviste las manos heladas y me dijiste: si pudiera elegir un momento para detener el tiempo, sería este, con vos, acá, aunque me muera congelado. Me quedé en silencio, no porque no te amara, sino porque sentía que tu amor era demasiado para mí. Yo te quería, claro que sí, pero parecía que nada igualaba la intensidad con la que parecías quererme a mí. Me costó mucho dejarte. Sabía que nadie me iba a poder amar así, pero sentía que no tenía derecho a retenerte. Todavía puedo verme en tu auto, con las manos temblorosas mientras tratabas de explicarte lo inexplicable. Me mirabas con esos ojos tristes que nunca pude olvidar y me dijiste: te amo, y siempre lo voy a hacer, pero si esta es tu decisión, la respeto. Esa frase me acompañó durante años. Seguí con mi vida, y todo es perfecto. Sin embargo, siempre estuviste ahí, en el rincón más escondido de mi memoria. A veces, al escuchar cierta canción o al ver una pareja en la calle, tu imagen aparece, nítida, como si el tiempo no hubiera pasado. Hoy, en el estreno de una obra importante para mí, sentía los nervios a flor de piel. Me maquillé frente al espejo y me concentré en mi papel. Las luces se apagaron, el telón subió y todo fluyó. Y entonces, al final de la función, mientras saludaba te vi. Segunda fila, aplaudiendo. Tu sonrisa era la misma, esa que me encantaba, que hacía que todo lo malo desapareciera. El corazón me latía como si tuviera 19 años otra vez. Pero no es solo la sorpresa, es algo más profundo. Una sensación de que el destino, por caprichoso que sea, siempre encuentra su camino. Cuando salí al hall, después de cambiarme a saludar, ahí estabas, esperándome. Hola, dijiste, y tuve que disimular que las lágrimas me ardían en los ojos. Nos abrazamos, pero no como antes. Era un abrazo lleno de pausas, como si ambos supiéramos que cada segundo de este encuentro vale una eternidad. Me miraste, igual que solías hacerlo, y me sostuviste el mentón con delicadeza. Pero esta vez no dijiste nada. Solo sacaste de tu bolsillo algo pequeño, un ticket viejo, arrugado, casi deshecho. mira, lo guardé. Es de la primera noche que salimos. Todavía tiene la fecha escrita. Estaba seguro que alguna vez te lo iba a poder dar y te ibas a reír así, como ahora. Estás loco, te dije, y te sonreí con una mezcla de nostalgia y certeza. El silencio entre nosotros no era incómodo. Era como un puente entre lo que fuimos y eso que nunca voy a saber explicar que somos. Y mientras me perdía en tus ojos, me di cuenta de algo. Algunas historias nunca terminan del todo. Son peligrosas, como brasas escondidas bajo la ceniza. Se pueden apagar fácilmente, o con un simple soplo, volver a encender. Ya no tendremos que empezar de cero, a menos de que llegues a olvidarme. En ese